No, e guy a bisa caba cu e audio, e guy no ta scucha nan kinan, pero anos si ta bai scuch'e. Spera, ora e wak e. No, ora e bira e. Ora e bira e camera pa pantaya. Reflect. Je had moeten zeggen, je had moeten zeggen, dat is niet erg. Tranquilo? Vai, Andrew. No sé, no sé, no sé. Un poco batido, no sé. Jesus. Mhm. Eh, eh. Batina ta zona straño. No, no, no. Sena di anochi. Ja, no, no, very. Oh, dit is ook weer, dan ben je in de bank. We zitten hier buiten, dus nog even kort de rondleiding. Nos brother Joffrey. Esey ta yega dal poco hari. Halaguer. Para bira bera no nos tin cori. Bera. Bera bera. Ken a yega? Yo. Volkswagen. Iedereen kijkt nu van achteraan. Mi ta den auto di su mama ta kore. Ja, ik laat de verbinding via Teams openstaan. En op het moment dat we starten, ja, dan hoor je het. Dus het een beetje klaar. Ja? Oké, tot zo. No, e disconnected. E ta habri abou. Sí, no final. No, e ta si ta hasi interview, sí. Un ora bo ta bai live. Un ora live ta. Un ora live, duro, wanta duro tambe. Ei ken di boso ta mas grandi? Abo ta mas grandi? Abo ta mas bieu? Si? Entonces abo tin ku respeta bo. Si. Ah, ta respeta bo tampoco? No, na casa. Na bida personal si. Hoy bon. Cuando Bo mi ta respeta tur hende. Boso dos ta, boso dos ta unico ruman of boso tin mas ruman? Mi ruman muher cu fayece. Cuanto cu ruman muher? Aña pasa, accidente. Eso. Mi ta corre coy. Si. Nos tin un ruman, no un ruman mas, pero nos tin un primo cu. Mi tanta, mi tanta a fayesé ora e tabatin sinku aña. Anto el a, mi mayornan a tum'é over. Wak wak Joffrey ta bini ta pidi aki. Sí, no eh. Awe, no, awe ta buskando bote ta buskando. Sí, i kon, kon, kon bo tata cupcake por heri su los? Hopi duro e tabata pa nan, ainda ta duro. Ah, e kere koe nunca bo ta recover. Esun dje mucha mester baby, coño so. Ke pasa mucha yu di hart bera na Parce el Ja, malo. we zijn er nog steeds. Parce ta malo el a bira, anto Ja, man. djaluna el a bira malo, djadumingu Zeker, el a fallece luid en caba. duidelijk. No, no ni e chance pa bay afo, pa bay pa bay Colombia. Cruel, e ta e ta Prima. sobrina di un di e vrouwnan cu ta traha cu Job tambe. Acá ta 24 ora man. Mi ta cana den caya pa su. Mal soldá. Mal soldá. Mal soldá. Tur hende ta menos minister ta tene so otro. Gobierno di Aruba. Bo tin audio djakinan? Bo no tin waya? Por a pidi guy? Sí. Banda ya. Ki ta kiko men? Supuestamente mañan e ta haña sa precies kon ta bai traha schip. Serio? Awe mainta, mañan mainta, mañan mainta ta bai traha schip. Pero bueno, si bai trahe mesun ku el a trahe lista nos a pompa. Si, e ta kere ke bolter kos ultimo ora. Cansante, no? Wel, e boltermento, ya sabes. Ora. Gran mayoria a duna nan ora si caba. Sí, pues APP no a duna nada. Manera sa. Ni. No, ami mester ku sa ruman. Ah, duna klei bisa nos. No, no, ni dicidi ainda, te mañana. Sound check, uno, dos. No, pero no lo tengo check. Mainta ta druk. Y despues di merdia, marico nan pidi APP ta bay yene nan. Entrenamento, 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 ora y bay vota. Anto bo ke cubri mas Bo ta wak? Mi ta wak. Sa bo algo mi ta hasta duda den mi mes. Mi no sa con mi ta wak. Nah, sa grandi ta wak, mi ta wak, mi ta bay. Mep tambe kere ta bai atras? Mep ta bai atras. Avp mi ta kere ta keda ku su kern. Raiz mi ta kere ta bai atras tambe. Tambe sa, esei tambe ta kere si nan saka un ta laba laba. Si saka uno ta laba. Right, en futuro mi ta kere tòg ta saka dos. Si, mi ta kere tres. Mi no sa si dos fiho un rest. Mi ta kere dos si nan ta bai saka. Kere nan saka dos. Raiz, raiz ta hodido. PPA kere saka un tambe, un dos. Si e saka dos e ta hasi full un impacto. Ken mas nos tin? Mas por a saka un? No, mi no kere. No? Kere a saka un. Y, y Ya, aunke Miguel. pera cuatro aña pasa y e tata kieto y el a saka cuatro. Eran 4000 voto. Sí. Prome esun ey, Miguel tambe saka un. Miguel ta saka un. Sí. Cu a bay? Kiko ta? Eh, orangina, cranberry. Cranberry, bon pa prostata. Orange, esaki mi ta kere. Ya. Danki. Di kiro prostata man. Aya mester cuide. Awe tin hen, awendia hendenan ta muri pendeu pendeu dje kanser ku ta mas mas kurabel. Pasobra bo ke bai chèk. Bo ke bai chèk. Pero awendia nan ta chèk den sanger, despues si e ta e ta mustra hopi haltu nan ta chèk. Ku bala hieron bai. Sanger to? Despues si e ta hopi haltu nan ta bisa mi ku e ora bo ya tin ku pasa pa e proseso manual. Pero bo mag bo no mag tira palu 48 ora prome. Ah no? Pues e ta sali haltu. Oh ok ok. E tin un efecto, e tin un efecto riba dje. Ah ok, no mi dòkter sa. Ta bisa mi despues 40. Cuanto aña bo tin? 35. Serio? So, bon mi. Cuanto bo kere mi tin anto? Bon. Kere bo tabata tin 40 caba di. Oh, marico. Leu di 40 ainda. Bon. Bo ta den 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 pleno juventud ya mami kita. Mi ta hoben mi ta ainda gai. Dan zijn we tussen Aruba Bank. Mi ta habri ku speech kortiku, despues minister ta papia, despues Aruba Bank i despues Nationaal Restauratie. Televidente felis mainta bon bini na nos transmision. Nos ta aki mes den kaya principal di Aruba kaminda awe ta bai tin un acuerdo ku ta wòrdu firma entre Monumentenfonds komo tambe Minister di Ekonomia komo tambe Aruba Bank ta aki presente. Sigur nos ta pasa wou pa e konferensia di prensa ku ta den inisiá na e momentonan aki. Het model dat de private sector zelf zo'n bedrijf en zo'n pand alleen kan renoveren is heel erg moeilijk. Omdat er weinig echte cliëntele is hè, om zoveel vierkante meters te huren. Dus ze hebben heel vaak het geld, die hebben ook het geld om het om te renoveren. Maar, maar sí, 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 sí. Bon dia, bon dia y bon bini na e edificio di John G. Eman, patras di nos, un monumento aki na caya. Un bon bini na Su Excelencia Minister di Economische Zaken, Minister Wever. Un bon bini na tur e representantenan di Aruba Bank, Nationaal Restauratiefonds, bosonan no wak awor aki, pero nan ta ku nos online awor aki for di Hulanda. Mi koleganan di Monumentenfonds i nos bestuur tambe. Bon dia i bon bini. Despues di anunsiá un proyekto masha importante pa Monumentenfonds siman pasá, ku ta Kas de Brot, un tiki mas ayá, Nos ta hopi orguyoso i kontentu ku awe nos por anunsiá un otro proyekto nobo. Ora nos tabata trahando riba proyekto di Kas Veneranda, Minister Geoffrey Wever a pidi nos pa check si algun di su departamentonan lo por wordo ubica den e edificio di ex Aruba Bank of manera nos ta yama nan awor aki John G. Eman. Aruba Bank y Monumentenfonds tin un historia largo pa e proyecto aki. Na 2018 caba, Aruba Bank y Monumentenfonds a manda un invitacion na Land Aruba pa busca un solucion pa e monumento na Main Street. Desde 2014 Aruba Bank no a haci uso mas di full e edificio, el a keda bashi. Monumentenfonds a studia e historia y arquitectura y tur e detayenan original di e monumento. Hunto cu Minister nos a conclui cu Sociaal Economische Raad y Centraal Bureau van Statistiek por fit den e edificio. Te hasta laga espacio pa un chikito bedrijfsruimte na entrada banda di caya y un apartamento luhoso ariba cu den pasado e tabata e e cas eigenlijk di e famia John Eman. Despues a bin e pregunta di financiamento. Manera mi semper ta indica, pa realisa un proyecto pa Monumentenfonds nos mester di tres cos, un acuerdo cu e doño tocante prijs pa cumpra e monumento, financiamento y huurdonan. Den un proceso super suave y lihe nos a logra un acuerdo cu Aruba Bank. Ku otro aña ta bai selebrá algu hopi speshal, nan shen aña di eksistensia. Nos a logra un akuerdo pa kumpra i finansiá parti di e renobashon. Despues Ministerraad, riba proposishon di Minister Ekonomische Zaken, a bai di akuerdo pa ubiká ser i CBS den e edifisio despues di e restorashon. I dos siman pasá, Nationaal Restauratiefonds a indiká ku nan lo buska fondonan pa e parti di e restorashon. Esaki ta bai tuma tempu, pero aworaki nan ta willing pa firma un intentieovereenkomst pa ku esaki. Nos tur ta spera ku dentro di seis luna e finansiamentu di Nationaal Restauratiefonds lo keda kla i nos por kuminsá ku e proyekto. Despues nos ta spera ku nos por kuminsá fin di aña 2025, kuminsando kuminsamentu di 2026 ku e proyekto ègt físikamente di restorashon di e edifisio i esaki lo tuma ongeveer dos aña. E edifisio aki tin un balor haltu pa Aruba i su restorashon lo duna mas bida na playa. Nos ta pidi Monumentenbureau, nos a pidi nan kaba pa protehá e monumento aki. I mi ke gradisí Minister di Finansas i Kultura pa tur koperashon pa e proyekto aki. Mi ke gradisí dip pa e fast trabou ku nan a hasi pa e huurovereenkomstennan. Mi kier speshalmente gradisí Aruba Bank pa e oferta inkreiblemente bon ku a hasi e proyekto aki posibel. Nos no a ègt negosiá, pero mas tantu kooperá pa hasi un mihó solushon pa e monumento. Anto nos ta apresiá esaki hopi. Masha masha danki pa kos aki. Nu even in het Nederlands. Het Nationaal Restauratiefonds wil ik graag bedanken voor hun altijd positieve benadering. Alles is mogelijk. En hopelijk kunnen we over enkele maanden samen vieren dat ook voor dit project de financiering helemaal rond is. Tambe mi ke gradisí bestuur di Monumentenfonds i nos team ku a hasi asina hopi trabou ya kaba pa e proyekto aki. I last but not least, nos kier a gradisí nos Minister di Ekonomische Zaken, su team pa e bon koperashon, pa su vishon pa rebibá e sentro di playa i e willingness pa ubiká awor aki e di dos i e di tres di su departamentonan den un monumento den stad. Masha, masha danki di kurason. Bon dia, bon dia, welkom tur hende. Ana, masha danki pa e bunita palabranan i introdukshon. Awe ta un dia mi ta kere hopi importante pa, en todo kaso nos tur ku ta sintá na mesa awe. E ta, manera Ana a menciona, un proceso hopi largo cu Monumento, Stichting Monumentenfonds Aruba a inicia caba cu Aruba Bank pa haci reuso di e edificio importante aki cu awor aki lo bay carga e nomber di John G. Eman y pa hopi den nos comunidad ta conoci como e edificio di Aruba Bank. Aña pasá, despues ku mi ministerio huntu ku Stichting Monumentenfonds Aruba, huntu ku APFA i huntu ku Nationaal Restauratiefonds a keda kla ku e proyekto di Cas Venerando ku awor aki ta den ful konstrukshon, inmediatamente nos a kuminsá sondia ki otro posibilidat tin pa nos por sigui ku e vishon di trese departamentonan di gobièrnu den sentro di Oranjestad. Mirando ku tin hopi edifisionan bashí i asina ei nos por trese flow di hende tambe den Oranjestad. Nos kier trese mas hende ku por fungi komo klientela pa retail, pa horeca. I ya, e ora di biaha Ana a saka e doshé di Aruba Bank. E bisa wak e edifisio aki ta un edifisio históriko, un edifisio ku tin hopi potensial i ku Stichting Monumentenfonds Aruba lo deseá pa restorá. I asina ei a kuminsá sondia si por ubiká Sociaal Economische Raad, ser, i Centraal Bureau voor de Statistiek, CBS, den e edifisio aki. I despues di un trabou grandi ku e tim di Stichting Monumentenfonds Aruba a hasi, Anne i Daphne, nos a konkluí tambe huntu ku e sekretaris di ser i e direkteur di CBS, ku e dos departamentonan aki por wòrdu ubiká den e edifisio aki. I asina nos a kuminsá i despues Ana a drenta den kombersashon direkto ku Aruba Bank i en bèrdat awe huntu ku Aruba Bank, Stichting Monumentenfonds Aruba i tambe Nationaal Restauratiefonds nos ta bai sera un MOU kaminda ku ta palabrá ku e edifisio aki lo wòrdu traspasá dor di Aruba Bank pa Stichting Monumentenfonds Aruba. Nationaal Restauratiefonds lo duna un préstamo na un interes redusí i gobièrnu di Aruba lo bai ubiká dos di e departamento den e edifisio aki. Pa mi ta un momento hopi bunita pa wak kon sektor privá huntu ku sektor públiko ta bin huntu pa nos traha huntu pa restorá e patrimonio nashonal ku ta nos monumentonan i na mes momento traha tambe pa revitalisá e sentro di Oranjestad. Mi kier gradisí na promé promé lugá Stichting Monumentenfonds Aruba, señor Anne Witsenburg, señora Anne Witsenburg y ful su team, su bestuur, nan ta traha incansablemente duro pa por logra e tipo di proyectonan aki. Awe cu ta wak no solamente sinta akinan, pero ta un trabou intenso cu Anne y ful su team a haci. Dus Anne hopi hopi danki, sin tur e cooperacion y input esaki no lo ta posibel. Tambe mi kier gradici Aruba Bank pasobra manera Anne a menciona, Nan tabata hopi kooperativo pa por a yega na e deal aki ku e partnersnan aki i gobièrnu di Aruba ta agradesido ku Aruba Bank a wak e higher value di e edifisio aki i no wak e solamente komo un transakshon ekonómiko pero komo un kontribushon na e konservashon di patrimonio nashonal i e revitalisashon di Oranjestad. Dus hopi danki tambe na Aruba Bank i. Cu boso permiso, dos palabra na Hulandes tambe. Aan de heren van het Nationaal Restauratiefonds, ik wil u ook van harte danken voor uw, het geloven in Aruba, het geloven in Stichting Monumentenfonds Aruba en de Arubaanse regering om een nieuw project met Aruba te financieren. Om het mogelijk te maken dat het culturele erfgoed blijft behouden en dat onze binnenstad nieuw leven wordt ingeblazen. Dus deze, deze samenwerking stellen wij zeer op prijs en is van cruciaal belang voor de Arubaanse regering. Dus hartelijk dank en ik hoop dat we in de toekomst op deze manier kunnen blijven samenwerken. Dus na tur hende awe awe mainta nos ta hopi contento, hopi orguyoso cu awe nos ta firma e MOU, un paso grandi pa conservacion di nos monumentonan, pero un paso grandi tambe pa e revitalisacion di Oranjestad y e no lo tawata posibel si no ta pa via di un partnership entre Stichting Monumentenfonds Aruba, Aruba Bank y Nationaal Restauratiefonds. Dus masha masha danki. Bon dia na tur presente, Minister di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel señor Geoffrey Wever, representantenan di Stichting Monumentenfonds Aruba, representantenan di. Nationaal Restauratiefonds, miembronan di prensa y otro, tur otro presente. Bon bini. Mi nomber ta Marleen van der Borgt, mi ta Executive Director di Aruba Bank y den nomber, na nomber di Aruba Bank, mi kier expresa cu nos ta masha orguyoso pa anuncia cu nos edificio historico na na Caya Betico Croes lo haya un bida nobo. Aruba Bank den su deseo pa preserva nos patrimonio cultural y revitalisa Oranjestad, a traha man den man cu Land Aruba y Stichting Monumentenfonds Aruba for di 2018 caba pa desaroya plannan pa e restauracion di e edificio. Como parti di nos celebracion otro aña di 100 aña na 2025, Aruba Bank ta compromete pa bende e edificio bou di condicionnan favorabel na Stichting Monumentenfonds Aruba, cu ta duna sosten na e renobacion pa logra e meta aki. Nos ta desea informa cu Aruba Bank lo sigui mantene su presencia na Caya Grandi. Den nos edificio nobo ariba e plenchi einan lo tin un filial di self-service, un paso importante pa sigui yuda y atende nos clientenan na e miho manera posibel. Nos ta spera cu e proyecto aki lo yega bira un simbolo, un simbolo di colaboracion y innovacion pa nos pais. Danki na tur hende pa contribui na e iniciativa aki y laga nos sigui traha hunto pa un futuro briyante pa Oranjestad y pa Aruba. Masha danki. Masha, masha danki. Awor aki mi kier duna palabra. Ik wil nu graag het woord geven aan meneer Koen Reinders van Stichting Nationaal Restauratiefonds in Nederland. Koen, kun je ons horen? Ja, ik versta jullie luid en duidelijk. Heel goed. Jullie mij hopelijk ook. Ja, helemaal goed. Mijn naam is Koen Reinders. Ik ben werkzaam voor het Nationaal Restauratiefonds in Nederland. Ik ben manager partners en beleidsgroei. Vandaag ben ik hier aanwezig samen met mijn collega Harry Kers, die ervaring heeft op het Caribisch deel van het Koninkrijk. Harry is natuurlijk veel beter voorbereid, want ik heb een standaard plaatje achter mij uit Utrecht. Maar Harry heeft de lokale bank, het gebouw waar wij het nu over praten, heeft Harry al achter zich op internet. Dus dat vind ik een heel mooi signaal. Wij konden de speeches natuurlijk volgen. En ik moet zeggen, wij zijn heel verheugd dat wij hier vandaag aanwezig mogen zijn. 2 weken geleden was ik zelf op Aruba. Toen was ik ook in de gelegenheid om minister Wever te ontmoeten. Daar zijn we heel dankbaar voor, want toen zijn er goede contacten gelegd. We hebben toen ook een wandeling gemaakt door de oude stad van Oranjestad. Die stad, vorig jaar was ik er ook, maar ik zie dat die continu in beweging is en dat die verlevendigt. Ja, en het project waar we vandaag over praten, zal dat nog verder in gang zetten. Dus wij omarmen de visie die minister Wever heeft neergelegd met het verlevendigen van de stad. Maar hij legt niet alleen een visie neer, nee, hij handelt er ook naar. Hij zorgt dat afdelingen van zijn eigen ministerie weer terugkomen in het centrum van Oranjestad. En dat gaat gewoon voor energie en levendigheid zorgen in het oude centrum. Daar zijn wij heel erg verheugd over. Daar willen wij onze bijdrage aan leveren. 2 jaar geleden hebben wij van het ministerie van OCW aanvullende middelen gekregen. Die middelen waren bedoeld voor alle eilanden. Daar proberen wij een zo eerlijk mogelijke verdeling te maken. Maar we kijken ook heel erg naar projecten die ons worden aangeboden. Naar het lokale commitment zijn alle partijen betrokken. Als ik naar dit project kijk, dan denk ik, ja, alle partijen zijn aanwezig. De Aruba Bank danken we hartelijk voor de inzet die ze doen om een goede plek te vinden voor het gebouw dat ze nu hebben. Maar dat ze een mooie opvolging gunnen. De minister en zijn departement danken wij, want zij steken hun nek uit om dit huurder te worden van dit nieuwe pand. en, en bij te dragen. Het Monumentenfonds Aruba danken wij, want dat zijn toch maar de lokale ogen en oren voor ons. Want wij zitten op afstand. Wij kunnen niet alles direct volgen, maar via hen zijn wij heel goed op de hoogte. Ja, dat zo'n mooi project wordt aangeboren, daar zijn we gewoon heel erg dankbaar voor. Dit is een intentieverklaring en dit straalt heel erg uit. Ja, het is onze intentie om hier aan mee te doen. Wij willen hierbij zijn. De komende tijd zullen er nog genoeg op zijn. En dat kan technisch zijn, dat kan financieel zijn, dat kan van alles zijn. Onze ambitie is in ieder geval om onze bijdrage te leveren. Mochten er hobbels zijn, dan zullen we daar zo transparant mogelijk over zijn. Maar doordat de drie partners dit vandaag uitspreken, weet ik zeker dat we elkaar weten te vinden. En ik hoop oprecht dat we op enige tijd bij het monument mogen staan. Want ik heb het helemaal in gedachten nu. Ik weet waar het is. Dan gaan we proosten en toosten. En dan wensen we het nieuwe gebouw, het oude gebouw, een mooie nieuwe bestemming. Hier zou ik het graag bij willen laten. Dank u wel. Dank u. Dank u wel, Koen. Dank jullie wel. We gaan dan nu over tot het ondertekenen. Ik zal symbolisch namens jullie ook even tekenen. En ik ga weer door in papiamento met jullie toestemming. Anto, ja, awor aki tur e partnernan a papia, pero e momento a yega pa firma. Anto, mi tin kuater intentieovereenkomst. Un pa minister, un pa Aruba Bank, ku dos hende ta bai firma. Un pa Nationaal Restauratiefonds i un pa Monumentenfonds, ku mi ke invitá nos voorzitter i nos secretaris, si e t'ei, sigur voorzitter t'ei, pa bin dilanti pa firma esaki. Anto e ta bira un tiki un stoelendans pa nos tur firma tur e papelnan, pero ban p'e. Asina aki na momentonan aki televidente ta tumando lugar e acto di firmamento. Na momentonan aki Minister di Asuntonan Economico, señor Geoffrey Wever, como tambe hunto cu representante ehecutivo di Aruba Bank, dos personal di Aruba Bank como tambe Monumentenfonds y como tambe Restauratiefonds di Hulanda ta firma asina aki pa loke ta trata e edificio di John Eman aki mes den caya principal caminda cu algun añanan atras tabata edificio di branch di Aruba Bank. Awendia Aruba Bank tin un branch mas chikito situa na banda di esaki, pero tog awor aki bo por mira cu e edificio grandi lo wordo restaura. Ta menciona si cu pa awor aki esaki ta un firma di intencion, lo dura ongeveer seis luna of un poco mas pa asina yega na e fondonan cu Restauratiefonds lo ta encarga Ku esaki i despues na final di 2025, inisio di 2026 lo inisiá ku e proyekto aki ku ta bai tin un durashon di rònt di dos aña. Dus pa 2028 e gebou aki lo wòrdu un bes mas usá i den e kaso aki dos departamento ku sigur lo ta presente den e edifisio lo ta ser. Komo tambe e CBS. Esakinan ta dos departamento ku ta kai bou di Minister di Asuntunan Ekonómiko, pa kual Minister Geoffrey Wever na e okashon aki ta firmando pa asina duna banda di e Ministerio di Asuntunan Ekonómiko su presensia tambe aki den Kaya Betico Croes. Nos sa tambe cu Minister Geoffrey Wever ta den e plan di revitalisacion di Caya Grandi. Algun siman atras tabata tin anuncio di un otro edificio aki mes den Caya Grandi. Nos tin diferente cas veneranda mes n'e momentonan aki ta wordo restaura. Pues ta purba trece bida bek aki mes den Caya. Betico Croes. Sigur kaya prinsipal kaminda ku e intenshon ta pa trese mas hopi bida aki den Kaya Grandi. Mas ku klaro awe un momento hopi spesial kaminda ku tur e partnersnan ta bin huntu i asina pone firma riba papel pa deklará nan intenshonnan pa ku e edifisio, un edifisio monumento sigur hopi bunita kaminda ku Aruba Bank tabata situá añanan atras. Señora Anna Witsenburg awor aki ta hasiendo e firma di parti di Monumentenfonds Aruba i asina aki tambe ora nos ta sigui pa loke ta trata e closing statement pa loke ta trata e anuncio di awe caminda cu ta firma un acuerdo entre Gobierno di Aruba, Monumentenfonds, Aruba Bank como tambe Restauratiefonds pa e edificio den Caya Grandi den e plan di revitalisacion di nos caya principal awe riba 4 di december. Despues di esaki nos ta bay tin algun entrevista tambe ku esnan e partnersnan presente pa asina nos haya nan sa nan sentimentonan tambe pa ku e okashon di awe. Na nos mira nos ta en espera di señora Anne Witsenburg ta yama kolega dilanti. Na e momentonan aki tambe ta hasi e E simbóliko, e shake hand simbóliko. Bon, mi sa ku ta un tiki fastioso pa prensa, pero nos ta bai schuif op. Nos ta bai duna e getekende intentieovereenkomst dilanti e edifisio pa boso wak e monumento tambe. Na nos ta kana un rato huntu ku e organisashon pa asina tambe tuma lugar e firmamento aki mes dilanti dje gebou, e gebou historico ku nos ta para su dilanti na e momentonan aki. A nos wak unda an ta para mas mei. Sta wak. Esaki ta un Esaki ta bai ta e momento kaminda nos ta wak un yabi tambe presente. Simbolikamente nan ta bai hasi entrega dje yabi sigur na Monumentenfonds Aruba. Nos ta wak representante di Aruba Bank. Si nan por nos ta. Ta nos coleganan den prensa na e momentonan aki preparando pa un potret asina tambe caminda cu por haya e edificio completo e momento historico aki den pantaya. Na e momentonan aki señora Etseling Leer di Aruba Bank ta bai hasi entrega simbóliko di e yabi sigur na representantenan di Monumentenfonds Aruba ku e akuerdo aki ta bira doño di e edifisio aki, un edifisio históriko den kaya prinsipal. Manera mi a menshoná kaba, e renobashon no ta inisiá di biasi, e renobashon lo ta tumando lugar mas na final di 2025, inisio di 2026. Dus esaki ta bai tin un momento ku ta bai tin promé ku nos por mira renobashon tuma lugar. Ora ki nos ta Ora ki nos ta en espera pa despues nos hiba entrevista ku tur esnan presente tambe. Nos ta bai. Nos na e momentonan aki, nos despues di e momento di potret, nos ta bai kuminsá ku un entrevista di biaha ku Minister di Ekonomia, señor Geoffrey Wever, ku tambe ta presente aki huntu ku nos pa loke ta trata e firmamento, e intenshon pa loke ta trata e gebou aki di Aruba Bank. Minister, Minister, sigur nos tin Minister tambe huntu ku nos kaba na e momentonan aki i Minister sigur awe un mainta kaminda ku un bes mas ta trese riba e plan di revitalisashon ku Minister a bin ta ehekutá durante e último añanan. Awe ta un otro gebou, un gebou históriko mas ku klaro, John Eman, un edifisio ku tabata Aruba Bank inisialmente, ainda nan ta na banda di dje, pero awe ya kaba ta yega na un intenshon, un akuerdo di intenshon. Kiko ta e sentimentonan pa ku esaki? Felis mainta, minister. Bon dia Andrew, bon dia na tur hende. No, hopi contento pasobra ya esaki ta un proyecto cu ban pone Stichting Monumentenfonds a traha riba dje pa hopi tempo caba y ora cu aña pasa nos a keda cla cu Cas Veneranda dilanti di Stadhuis den e mesun modelo caminda cu gobierno ta bira ta bay ta den e edificio Monumentenfonds a cumpra for di e doñonan y Nationaal Restauratiefonds ta financia. Mi a bolbe acerca señora Anna Witsenburg di Stichting Monumentenfonds mi a bis'e Mi kier bai ku e próksimo proyekto, mi a bisa ke hubo nos por kuminsá traha riba e edifisio di e eks edifisio di Aruba Bank. Ta un edifisio grandi den meimei di nos di nos kaya prinsipal i un edifisio bashí. Dus idea ta pa pa nos por kuminsá usa e edifisionan bèk trese hende den kaya i asina krea un flow di hende ku bira klientela pa horeca, pa retail i di biaha Stichting Monumentenfonds a bula riba e proyekto. I nos a kuminsá negoshá ku Aruba Bank, a yega na un deal hopi favorabel ku Aruba Bank pa ku e prijs di kompra. Inmediatamente nos a aserká tambe Nationaal Restauratiefonds na Hulanda dor di e bon kontaktonan di Stichting Monumentenfonds Aruba i e eksperensia ku nan tin kaba ku Aruba. Dos siman pasá nan tabata tei, mi a enkontrá ku nan tambe i einan nos a bisa ku e ban push esaki pasobra e ta tur e komponentenan tei. Nos a hasi un feasibility study, nos a hasi un indeling ku Sociaal Economische Raad, dus loke ta ser ku CBS por bin kidenan. Dilanti lo bin un espasio pa horeca, ariba lo bin un apartamento luhoso pa duna prueba di e konsepto mixto di nos edificionan. Kaminda bo kier tin, bo kier tin edificio, bo kier bibienda ariba, abou horeca. Esei ta eigenlijk e vision ku nos tin pa full Oranjestad i ku e proyekto aki nos ta demostrá ku e ta posibel. I mi ta hopi contento cu awe ora nos a yega na e MOU y mi kier gradici ora vooral Stichting Monumentenfonds Aruba, señora Anna Witsenburg, cu ta e motor tras di e proyecto aki. Tambe Aruba Bank sigur tambe mi kier gradici pasobra Aruba Bank a a wak e importancia dispensa pa yuda nos, yuda gobierno preserva e patrimonio di nos pais. Dus nos edificionan ta parti di nos historia. Parti di nos identidat i ora nan ta bashí, bandoná, ta bisa algu di nos di nos identidat i kon nos ta valorá nos nos historia. I mi ta asina kontentu pa wak ku Aruba Bank ta kere den esaki i a yuda nos e ora pa nos hasi e proyekto aki dunando nos un prijs di kompra favorabel pa esaki por a bira un realidat i i e ta parti di nan kontribushon sosial tambe pa ku e shen aña di eksistensia di Aruba Bank i Un bunito resultado di un proceso largo di negociacion y mi no por keda sin menciona tambe cu e proyecto aki no lo tabata posibel si no tabata pa e financiamento cu Nationaal Restauratiefonds Hulanda ta dispuesto pa duna. Mescos cu Cas Veneranda, ta e mesun modelo y nan tambe Nationaal Restauratiefonds a fia a presta placa na interes mas abou y awor aki ta ripeti e modelo aki pa pa Aruba Bank. Manera mi a menciona mi a topa nan, mi a papia cu nan y hunto nos a dicidi cu Nos por hasi e proyekto aki i ku tur kos ta in place i awe nos a yega na e bunita momento ku nos por firma e Memorandum of Understanding pa e ora esaki por bira un otro proyekto ku ta kere un hoya den den sentro di Kaya Betico Cruz. Sigur señora Ana tambe ta ta hopi transparente menshonando tambe ku esaki ta bai tin un durashon un rato prome ku e inisiá kual ta final di binti binti sinku inisio di binti binti seis i ku un durashon di dos aña pasobra un monumento no ta fásil pa preservá tampoko. Pa minister mes kon ta mira esaki pa parti di horeca nan tambe cuminsa step up y yega den caya grandi tambe? No wak, corecto e monumentonan ta edificionan mas complica pa renoba, bo ta wak e wou cu Cas Venerando nos tawat tin, mi ta kere di ora mi a bira minister mi a cuminsa traha riba e proyecto ey, awor. awor aki e konstrukshon a kuminsá, dus ta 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 renovashonnan ku bo tin ku hasi ku hopi koutela, hopi dedikashon i pa e edifisio di Aruba Bank ta mesun kos. I nos a hasi voorwerk si kaba, so a traha full e indeling di kon e departamentonan ta, kon tur kos ta bai ta ubiká. Dus tin un trabou hasi kaba, pero semper bo mester realístiko den e parti di ehekushon. Nos ta den e proseso di renobashon, nos lo tambe buska e ora e horeca, meskos ku nos a hasi esei pa Cas Veneranda, hasi un destaho, bisa nan kiko ta rekisitonan ku nos tin i ora perkurá pa tur hende por partisipá riba e inskripshon pa haya e horeca tambe. Sigur Minister, nos ke gradisí Minister pa awe mainta ta huntu ku nos tambe. Tur klase di éksito pa ku e edifisio aki i ku pronto Comienzo di 2028 nos ta mira cu nos lo por mira aki ser como tambe loke ta trata e otro departamento. Sigur sigur. Andrew masha danki pa a duna nos e cobertura aki. Mi ta spera cu cu esaki por bira un otro proyecto of esaki ta bay bira un otro proyecto iconico pa centro di Oranjestad y yuda asina demostra na sector priva cu gobierno ta inverti, gobierno ta traha pa pa reusa nos edificionan y trece e flow di hende den e centro di Oranjestad. Masha danki. Masha danki Minister. Esaki ta Minister di Asuntunan Economico, Comunicacion como tambe Desaroyo Sostenibel. Hunto cu nos nos ta bay tin Señora van der Borg, miembro ehecutivo di Aruba Bank cu ta bay conta nos pasobra pa Aruba Bank tambe e gebouw aki tin un historia grandi pa nan y awe ta haci entrega na parti di Monumentenfonds. Feliz mainta. Conta nos e sentimentonan pa Aruba Bank pa mira awe e edificio toch ta bay haya un bida bek. Ja, mi, mi papiamento ta, no ta hopi mihó, so mi ta bai door na Holandes. Ja, we zijn heel trots en blij dat deze, dit gebouw weer een, een, een nieuw leven krijgt in de binnenstad. Het staat natuurlijk al la, jaren leeg en, en dat is ook een beetje voor ons een, een doorn in het oog. We zijn heel blij dat Monumentenfonds een aantal gebouwen hier in de binnenstad aan het opknappen is. En ook dit grote project aandurft om, om op te starten. Dus, en ook de minister van, van Economische Zaken staat hier volledig achter. Dus we zijn trots dat dit het nieuw leven krijgt in de binnenstad. Voor het publiek, Aruba Bank blijft hier toch in de binnenstad met een kleine branch? We blijven hier met een self-service branch. Dus we gaan de kiosk, zoals we dat noemen, naast de huidige branch gaan we wat uitbreiden in die zin. Geen presentie van Aruba Bank, maar wel, wel presentie, maar in de vorm van een self-service branch. De minister heeft gezegd, dit is iets symbolisch voor de 100 jaar van Aruba Bank. Is dat ook? Wij zien dit natuurlijk als een mooie milestone voor ons 100-jarig jubileum volgend jaar. En dan zullen ons communicatieplan en onze plannen liggen klaar voor volgend jaar. Dus daar horen jullie volgend jaar zeker nog meer van. Bedankt hè. Dank u wel. Danki. Sigur esaki ta señora Van der Borg di loke ta trata e parti ehecutivo di Aruba Bank. Na e momentonan aki nos ta mira si nos por haya algun miembro mas cu ta bay ta hunto cu nos pa haci entrevista por na e momentonan aki caminda cu lo ta dunando nos indicacion. Nos ta wardando riba Monumentenfonds pa duna nos indicacion con e proyecto mes a bay, con e proceso pa yega na esaki manera minister mes a menciona cu esaki a dura hopi largo pa yega na e area aki caminda cu ta un proceso largo. Pa prome ku por a yega na loke cual ta trata awe pa firma e MOU, caminda cu ta un acuerdo, caminda cu ta bay duna un intencion cu lo ta e intencion pa firma y y locual ta trata renoba e edificio aki di John Eman, cu den temponan atras tabata loke ta trata edificio dje branch di Aruba Bank. Awe Aruba Bank mas cu claro ta haci entrega na Monumentenfonds y awe bo ta mira cu Na 2025, final di 2025, comienso di 2026, nos lo ta mirando bida aki bek den Caya caminda renovacion ta tuma lugar. Sigur mi ta hunto cu directora di Monumentenfonds Aruba, señora Anna Witsenburg. Sigur awe un dia special, ta manera den un luna special pasobra nos ta un tras di otro. E aña mes a bay hopi bon pa Monumentenfonds pasobra tin hopi edificio cu ta keda restaura y sigur pa Anna pa cera e aña Ku un edifisio históriko emblemátiko pa Kaya Grandi, kiko ta esaki mes? Wel, e ta parse ku Pasko a bin trempan esi, pero mi ta wak for di un otro banda. No ta ami so, ta ful mi team. Nos tin nuebe hende huntu trahando, koperando ku tur e partnersnan, manera e bankonan, pero tambe investorsnan privá ku Lanta Aruba ku minister. Anto huntu nos ta logra hopi. E ta tuma hopi tempu pa prepará. Ke men e proyekto aki a tuma por lo menos seis aña pa prepará, anto mi no ta wak mane e temporada di regalo, pero mas tanto e tempo di kosecha. Tur e esfuersonan ku full e team a hasi i tur e partnersnan a hasi pa asina hopi tempu, awor aki ta tempu pa kosechá. I ya, manera mi a bisa siman pasá nos a anunsiá e proyekto ku orguyo di Kas Debrot na fin di kaya, awor aki ta e di dos na kaya i Kas Veneranda ta ya den pleno uitvoering ya kaba. Sigur ora ta papia di proseso di seis aña, den seis aña kiko ta kiko ta tuma lugar? Hopi konversashon, negosashon, kiko esaki ta? Sí, esaki ta un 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 proceso cu ta ja basta complica paso eigenlijk na mesun momento nos ta wak financiamento di e proyecto, nos tin cu calcula cuanto ta sali un restauracion asina aki, nos tin mester wak ken por huur paso ja nos no tin e fondo pa djis djis hinca placa den dje. I nos tin ku haya un akuerdo ku e doño, den e kaso aki Aruba Bank. Anto nos a nos a purba di fit hopi hurdonan den dje, pero na final ya eigenlijk ta dos siman pasa ku a sali ku tur kos a bin op un rijtje, finansiamento, e hurdo i e kumpra. Anto ya asina ki nos tin tres green lights anto nos por dal bai. Sigur, pa loke ta trata e gebou mes a menshoná dos departamento, kual ta CBS komo tambe ser, pero papia tambe di un apartamento luhoso. Esaki tambe ta den e plan, manera minister mes a menshoná, pa hasi un edifisio muchu mas miksto tambe. Sí, si bo ta wak bon kana rond di e monumento, bo ripará bo tin e entrada di banko, pero tambe na banda tabata tin e entrada di e apartamento. Anto ful e trapinan super bunita, monumental t'ei ainda. Anto asina antes bo tabata yega e e vivenda di famia John G. Eman. Anto parti di dje nos lo restorá komo apartamento ku tambe ta bai kontribuí na e bida aki na playa. E parti dilanti lo tin un commercial space chikito i e parti patras Begane grond i e promé piso lo tin e departamentonan di gobierno ku nan ta bai haya nan entrada patras ban di e parkeerplaats. Sigur esaki nos ta papiando di hopi meter kuadrá. Tin un idea di kuantu meter kuadrá e gebouw aki ta? Ta mas o menos 1300. 1300 meter kuadrá. Si, ta hopi grandi mes. E ta tambe bin mas hopi den kaya grandi. Sí, esaki lo ta great, ta p'esei nos a determiná e parti dilanti di e banko pa ya di e edifisio pa bira un commercial space i e por ta horka tambe. Masha danki. Danki na boso. Danki, sigur esaki ta señora Witsenbrug, direktora di Monumentenfonds Aruba, kaminda ku awe nos tabata na e firmamentu di e intenshon entre Gobierno di Aruba, cual ta Minister Geoffrey Wever, Minister di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, huntamente cu Monumentum Fonds, como tambe Aruba Bank cu ta doño di edificio. Sigur esaki tambe nos ta yega na conclusion di loke ta trata nos transmision aki den caya principal. Nos ta gradicibo pa bo atencion y nos ta topa bek mas aki rato. Feliz mainta.